Ah, é live n fazel curto hoje. É um kuza n ka pode fikaba, n promete ma n ta fika fora ka fazer live, ka nada, mais isso, mais aquilo. Mas é ka ta da pa fika fora, nhos kardita, n ka ta aguenta. Dipôs ki n ta odja txeu post ki ta podu na Facebook, principalmente povus, kel ki n ta fla nhos, povus imigrantis, dja es kaba korda un bes. Atilantipi, guvernu, tudu es dja kaba korda. Atilantipi poi un post infilis ki es poi. Bu ka ta odja ningen ta difende es, ma sin ten un dos puxa saku la ki sta difende es, pamodi serteza es ta trabadja la, o familia sta trabadja la. Atilantipi poi un post skrebedu sin. Pesoas, sta na ora di labanta di korda pamodi pa durmi sta bon. Atlantipi, nhos ta ba na ses pajina, nhos ta atxa un post ki Atlantipi poi sin. Ma pesoas sta ta kontradize, ma te sta ta afeta. N ta pidi nhos favor, nhos partilha, nhos partilha li sin li pamodi é mutu inpurtanti kuza ki N sta ta ben fla. El ka mutu txeu, é poku sugundu ki N sta ta, poku minutu sta faze-l. Atlantipi poi un post sin. Un post na ses Facebook sim oh ma pessoas sta ta contradize isso mas aquilo bra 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 ma dipos ah ma kel taxa é um taxa ki ki é cobrado pa bidon e ma kel taxa 200 conto é pa quem sta envia carro imigrante de 0 a 4 ano e tudo bem mas ma povos imigrante ma si Du faze suma ki du sta faze li, ma du ta prujidika nos familia na Kabu Verdi. Agora N ta pergunta ki sta prujidika familia na Kabu Verdi é propi Atilantipi ki sta ta tuma nos dinheru li pa po na ses bolsu. Propi AS ki sta ta kobra un dinheru extra ki es mesmu dja sabe-l. Ki mintipi ta papia ta papia na karnaketi kel di kin bai ku ses fundador, sósiu fundador di Atlantipi fla ma es es fundadu ku objetivu pa kaba ku troka di papel. Ma el oji me ka sta la mas pamodi el odja ma kel troka di papel ma Atlantipi ka sta kaba ku el, ma nton me ka pode fika na kabu sin. Ago Atlantipi ta ben po un posti infilis undi kes ka ten susesu ta fla ma kel ma nos imigrantis ma si nu kontinua kes grevi isu mas akilu tipo ma sim ma nu ta kaba pa afeta familia na Cabo Verde pessoas nos nu ka ta afeta nun familia na Cabo Verde nos si nu faze grevi ka manda nada nu ta manda dinheru familia ta kume ma Atlantico ja sta faze es ta tumaba abo ki bu sta manda bu dinheru pa Cabo Verde es ta tumaba el es ta tumaba el es ta kobraba izajeradu. Ami, ami, un, kel sinhor ki poi kel post, N manda-l nha email, manda-l tudu kuza, N fala, N ta kre odjaba kel kontratu ki bu fla ma nhos tene di kel taxa, pa onde esse, undi kel dinheru ta bai, se pa nhos o pa kel ajênsia na Kabu Verdi, pa onde se kel ajênsia na Kabu Verdi ki sta troka papel, se di nhos o se di algun privadu na Kabu Verdi. Es ka responde nen email, es ka responde nada. É pa nhos odja ma es propi ki sta ta furtanu, sta ta robanu. Pessoal dja sta fartu, sta bon, du ka meste drumi mas, ma pa drumi dja sta bon. Atlantip nunka poi post na Facebook di kel tipu di sini. Komu dja sta sinti prisão di povu, ma povu ka sta drumi mas. Kuza dja el faze, dja labanta, suma guvernu dja faze, dja labanta dja sake. Ma N ta pidi nhos brasu di feru pa nu mostra-s ma ki ta po karga na barku ba Kau Verdi menos. Ki ta po karga dentu di alfandegi di Kau Verdi ma imigranti anton dja sta na ora du para du pensa du refleti ma dja sta bon di algen baza-nu xikoti suma ki Johnny fra ma si era xikoti ki es tra-nu ku el agora e matxadu ki es ta bira tra-nu ku el mi N spera ma ningen ka kre ben resebe matxadu mas pamodi pa matxadada du sta fartu di leba xikoti kontra ma ben leba ben leba matxadu Nton so pa nhos odja te pa undi é ki es nos rabulisu o fastentura ki txeu algen sta ta fra Ma du ka ta konsigi, du ka ta konsigi pamodi rabulisu o fastentura. Nhos pode akardita ma es kaminhu dja kumesa da lus verdi. I lus verdi dja kumesa ben. Pamodi dja labanta tudu ministru di Kabu Verdi dja fika ta faze live, moda Mida Nelson, moda Putizinha, moda Alex, moda Preta, moda tudu algen sa ta faze. Ami dja ben ta faze live tanbe. Atilantipi ki é un di kes orgon fundamental ki debe uniba ku imigrantis. Pamodi el karga ki el ta leba Kau Verdi é só di imigrantis, el ki debe staba fokadu na luta djuntu ku nos pa fla imigrantis, Amén nhos ki tenen ku es ajensia li, mi funda es ajensia pamodi imigranti, nton xansa ke ku nhos du faze luta. Ma kuzé ki es ta faze? Atlantip ta pon post oji ta fla ma. Ma si imigrantis i foka me mensaji sima ki sta ta pasadu, tu sta prejudika família na Cabo Verde. Agora mi ta pergunta, ki tipu família sta prejudika na Cabo Verde? Nos ka sta prejudika família na Cabo Verde. Nos ta luta pa nos liberdadi, ma família na Cabo Verde ki ta sustentadu é nos ki sta manda. É ka família na Cabo Verde ki sta sustentanu. É nos ki sta sustenta família na Cabo Verde. Mesmo kes ki ta kre pa fla si, ma família na Cabo Verde sabe ma é nos, é nos ki ta sustenta-s. Ku kel poku ku ta manda. É dja sabe klaru disso, es sta tudu konsienti disso. Ma Atilan Chip ten tantu poka vergonha, nhos kulpa di sprisa, ma N ten ki fla kel palavra li, ta ben fla ma nos, imigrantis, ma suma ki du sta ba li, du sta prujika, nhos obi un kuza, du sta prujudika kabuverdianus, família kabuverdianu, Inda anus di seka i más seka i géra. Géra é antonti ki kumesa Atilanti sa ta kobra taxa a más di kantu anu. Géra é antonti ki kumesa Atilanti sa kobra seka, sa kobra taxa más ki anu. Seka na Kabu Verdi Atilanti dja sabe ma sta. Nton pamodi ki ka tra kel taxa di troka di papel si el sabe ma seka sta. Nton li ken ki sta prejudika más? Atilanti ki sta prejudika. É ka ningen más sta prejudika. N ka kreba papiaba des, ma mi obrigadu papia des. Nton só pa nhos odja tepu undi ki un poka vergonha ki dja labanta dja sta tudu dizorientadu, es ka sabe kuza mas ki es ta faze o papia, agora dja fika ta si na Facebook, na redes sosiais ta papia atoa, ta papia bos. Pessoas, kel ki N ta fla nhos é kel li si li. N ta kridita ma na kada un di nhos ki sta li dentu li, ki ta ben odja live li dispos, N ta pidi nho, nhos partilha-l, favor, pa el toma txiga na más lonji pusível, pamodi própi ajénsias, ajénsias, prinsipalmenti ajénsias ki debe lutaba ku nos, ki é fundadu própi pa imigranti, ki é Tilantxipi, el é fundadu pamodi imigranti, si es imigranti ka izistiba, nun di kes ajénsia ka ta izistiba. Es izisti oji pamodi grasa a imigrantis. Nton é pur isu nton ki es, es debe uni pamodi imigrantis. Es ka sta uni ku imigrantis pamodi es tene faka ku keju na mon, es ta faze kuza ki es kre. Ma kel faka ku keju na mon gosi dja pasa pa nos mon. N ta kardita ma si kada un di nos ki sta li, du sabe korta kel keju, du pega kel faka, du ta kume-l so nos. Es es ka ta kume mas. Es ta ben kume te ki ben fla nhos, Nho diskulpa-nu pa tudu kel ki nu faze nhos tudu anu tudu tenpu pasadu. Di nho labanta, nhos podeba manda na nos. Nu ta manda sin. Mas nu ta pidi kada un di nho li dentu li sin li, di onra no nomi, nos dignidadi i nos trabadju. Pamodi na Merka, si bu ka onra isu, bu ka ten nada. Na stranjeru, alias, bu ka ten nada. Na Kabu Verdi tanbe é mesmu kuza. Bo ki ten familia ki sta na Kabu Verdi, ki ta vive na stranjeru, Txuma bu papia ku es es ka sta informadu. Obi, ka nhos di manda nada pa Kabu Verdi o familia ko manda nada pamodi kili kel otu mandan dinheru ti bo bu ta kontenti mutu mas. Nhos intende? Nton so pa nhos odja tempu undi ki Atilan Chip dja dizorienta. N ka se si kel post el faze na mandu di guvernu, mas el faze kel post. Tudu sta konsidi. I ministru di komunidadi ba Fransa ba ngatxadu. Ba ngatxadu kuazi, ma El, el tive ataki la na Fransa ki imigrantis ataka la la ke ka soube responde nun pergunta. I Olavo tantu desorientadu ta papia, ta papia na iup, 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 ma na Cabo Verde é isento ke ta pagadu, du ta ne prova algen ki dja pagal. E algen propi txomal atenson fal faze live propi, ami li ku kaza ki N kume 2 simana pasadu, N paga iup. Nton bu ten ki fla-m pa undi kel dinheru sta bai. É só pa nhos odja tantu Ma ses kuza ta funsiona na papel. Atilan Txipi ben ku un postu infilis oji ta papia ta fra ma ta papia ta fra eh povus kabuverdianu ka du faze kel ki nhos sta ta faze la nhos duni pamodi sta seka na Kabu Verdi. Bo si sta seka na Kabu Verdi ki bo bu sa rekonhese ma sta seka na Kabu Verdi pamodi ki bu ka ta kaba ku el taxa di kel kel troka di papelu ka ta kaba ku el familia ta txeka kel 2 kontu 800 el ta kunpra un saku di arroz el ta kume. Hã? Kel troka di papel di karu ki é 17 ou 18 ou 20 kontu, família ta kunpra-l otu kuza. Má nau, es aproveita pô na ses bolsu. Pa nhos odja ma es é ka amigu di nos, nha povu. Ami N ta pidi kada un di nhos li si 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 u ten vergonha na rostu, li, si u ten propi vergonha na rostu, ka nhos nu manda karga na Tlantxipi. N ta pidi nhos el. Pamodi nhos é klaramenti kel posti ki es pô onti é pa goza ku nos. É pa tenta distabiliza-nu. Nau distabiliza-nu, pa mostra-nu klaru, pa fla sin, nhos é un buru. Kel-li é txoma algen di buru. Pamodi el mê dja sabê ma sta seka na Kau Verdi ki es poi, ma sta géra na mundu. I i es, es debe uniba pa fasi du tras kel taxa di troka di papel. Si sta gera sta seka, ka ten nada mas bunitu fa imigrantis. A partir di oji nhos ka ta paga nen taxa, nhos ka ta paga kel kel troka di papel na Cabo Verde. Ma kel-li un ajuda ki dja bu da pa Cabo Verde. Un ajuda ki djuda pa imigranti, pa imigranti pa Cabo Verde. Ma mi kel dia di troka di papel, N ta manda nha familia a el. Kel dia di troka di pa N troka karu, N ta da nha familia a el. Hã? Nhos intende? Então é por isso que N ta fla nhos verdade. Ka nhos bai pa konbersu fiadu. Nen ki nhos obi kel ki N sta fla nhos, nhos pô mô na nhos konsiensia, nhos pensa i nhos analiza, nhos fla si Danielson sta papia dretu ô sta papia mariadu. Si N sta papia dretu, nhos monta na mesmu barku ki mi, N ten serteza ku el ta ba fundu. Tanbê si N sta papia mariadu, monta bu barku tanbê bu ten serteza ma su ba fundu, N ta fla algen dja flaba mi el. Nton, isu é realidadi. Atilan Txipi dja mostra klaramenti na se post kel ponti infilis. Nhos ta ba la nhos ta odja. Ken ki ka ta intende ingles ta traduzi-l pa pa fransês ô ô português ô ô xinês na língua ki el ta intende el ta intende-l. Nton nhos ta intende kuzê ki el skrebe la. El ta skrebe klaru ma sta krizi dentu di Kabu Verdi, bo bu ta panha un taxa, troka di papel bu ka ta kaba ku el si krizi sta. Bo di sima géra dja sta, inve bu kaba ku el taxa. Pa tuma ajuda família más avontadi, má kel taxa bu ta dixa la. Hã? Então isso então quem ta fla nhos verdade. É lamentável. Pessoal, a gente ta fica até ali sem li. Pamodi N ka sta preparado pa fazer live, é live N tem que fazer ba mão ka ta aguenta. É, N ta agradecer cada um de nhos. Nhos partilha kel live li, el ta fica curto. N ta acredita nhos espalhar pa máximo possível que nhos pode pa toma ouvido. Pamodi kel é live importanti ki pode abri monti algen odju ki ten odju odju fitxadu. I N ta spera ma es live ta abri nhos un bokadu odju. Pamodi pa fitxa odju dju sta bon. I pa drumi dju sta kansadu. I pa algen ta danu ku pó dju ka sa aguenta mas. Nton, si nhos kre go drumi, le algen baza nhos pó, nhos aguenta mo ki nhos sta, pamodi tudu algen dja pode trabadja, nos tudu dja pode sustenta nos nos dispesa. Mas é triste e lamentável pa du ten un ou dos ou tres kauverdianu ka tuni pamodi fanatismu ou pamodi difende partidu A, pamodi difende partidu B, ou pamodi el ten dinheru, el ten mas kondisons ki kel otu, dja el pode manda, dja el pode tra. É kes tipu pesoa la ki ten na Kau Verdi atrasadu, ki ten na Kau Verdi na kel kaminhu undi é ki sta oji. Ki tene imigranti ta sufri inda ki sa sufri. Ki tene povu kauverdianu ta sufri inda ki sa sufri. Nton, nhos du korda, du labanta pamodi pa durmi dja sta bon. Nhos fika ku Deus. Un abrasu grandi pa kada un di nos. Un kontinuason di un bon simana na pas i alegria i felisidadi. N ka ta kansa di luta pa imigranti. N sta di forti, firmi, sakedu pa luta pa tudu imigranti. I djuntu ne luta, N ten serteza ma rabulisu li sin li ki du sta faze ma dja kumesa ta da razultadu puzitivu. Pamodi si ka ta staba rezultadu puzitivu, Atilan Txipi ta fikaba serenu na se kabu. Dja el kumesa ta sinti prison, pezu, nton dja el kumesa ta faze algu ta ben mostra ma mensaji sta ta pasadu i dja es obi mensaji. Guvernus di Kau Verdi tanbe, si kuza ka staba ta tokaba es, ka staba ta maxukaba es, es staba tudu na ses kabu serenu. Es ki dja sina txada tanda e pamodi algu dja toka rixu i kuzas sta ta faze infeitu. Nton nhos du ba so na kel kaminhu la, ka ningen dizisti, mi sta di forti pa luta djuntu ku nhos dia i ora, tudu sugundu, pa kalker minutu N ta sina txada du ta anda djuntu, rubera, ladera pa sta djuntu. Nhos fika dretu na pas di Deus, Deus abensua nos tudu.